Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? In meunster. Op in prachtige simmerske dei leit Bear Boeloe lekker yn 'e tún mei in glês drinken, in sinnebril en in tige goed sin. Oh, hearlik hear. Dy sinne bedoel ik. Oh, sok lekker waar hat it in skoft net west. Sa, no even in slokje fan myn drink. Gjalpt it troch de tún. Bear Boeloe fljocht oerein wylst er kokhals út syn drinken útspuit. Wat, wêr is de brân? Dêr komt Janny de poes oan. Se hat it hier rjocht oerein en se rint as hinget har libben derfan ôf. Ja, ja, ik hear dy wol, Janny. Rêstich mar. No hear, it is oars wol hiel slim wat ik sjoen en heard ha. Seit Janny dan súntsjes. Ast it witte wolst. Der sit in meunster yn it hûs fan Keakeltsje-en-dy. In freeslik meunster. No wol Bear Boeloe der ek mear fan witte. In meunster? No dat sil my benije. Wachtsje, we rinne der even by lâns om te sjen oft it wier is. No, do silst it sels sjen. It is in leven yn it hûs. Oh, no't Keakeltsje-en-dy op fakânsje binne, sil dat meunster tinke dat er syn gong wol even gean kin. As se oankomme by it hûs fan Keakeltsje-en-dy, hearre se de meast wylde lûden. Oh, mar, mar dat giet derom wei, Janny. Do hast gelyk. Dat meunster brekt sa'n bytsje de hiele boel ôf, liket it wol. Ik sei it immers al. We moatte wat dwaan of sa. De plysje belje of soksoarte fan dingen. Poeh. Poeh. Hawwe jimme wolris in meunster yn jim hûs hân, wylst jim sels net thús wiene? Goh. Benijd hoe't it fierder giet? Moarn mar wer sjen. Oh. Oh.